ac wrth gweld lle fysa'n lle ni mewn cymdeithas, a hefo ni I helpu, mae Mr John Dilwyn Williams. Sut ydych chi, John? Dilwyn. Dim John. Dilwyn, dwi'n gofio chi'n de. O, ie. Ond fel o'n i'n deud, dim Dilwyn Bron Mirion. Na, chi. Na, mae hwnnw'n un llawer iawn. Di hwnnw'n mwyn gwybod lot am hanes. Yn ddiddorol iawn, tro dwi'n gyfarfod, oedd wrth ymyl plasti. Ie. Ti'n cofio? Ynddw, yn y feinol. Yn y feinol. Ti'n cofio? Dol. Gwyl Gair Goff. Ie. Ond, rwan ta, wyddos di am Chatsworth House lle fes I dil? Gwn, do, dwi wedi bod yno. Mae rai blynyddoedd yn ôl, bellach. Mae o'n le, diddorol. Ti hwnt. A ar ôl rhyw chydig o cael fy synnu efo harddwch y lle a gerddi, mi nath rhyw deimlad, oedd i'm hen I wedyn, oedd rhyw hen deimlad anghyffyrddus rwysyd. Achos oedd holl gyfoeth y lle yma, oedd o'n gyfoeth. Arbennig yn dweud, pa mae'r fawr oedd Chatsworth? Oedd I, dwi'n meddwl bod nhw'r ail dirfeddianwyr mwyaf yng Ngwledydd Prydain. Yeah. O gynnyn nhw dirodd anhygol, o gynnyn nhw ta naw plastig I ydy dweud y gwir. Yma ac ar draws. Ac oedd y stad yma i'w gweld ar hyd y lle dy wlad am ni? Oedd yna, oedd yna. Hyd y dyn yr adal yma? A thirodd, wel, dwi'n meddwl siwr o'n gynnyn nhw gymaint yng Nghymru fel y cyfrwyll, ond yn sicr o gynnyn nhw ar draws Lloegr ac o gynnyn nhw yng Ngogledd Iwerddon ac o gynnyn nhw ddau blasty yn Llundain I hun, Devonshire House, lle a Chiswick House, dwi'n meddwl o'r llall. Lle. Felly, o gynnyn nhw gyfaith ar uthro. Bellach, wrth gwrs, dydy'r math yna o mae yna rai o'r stadau mae'n bodoli, ond dyn nhw'n cael yr un fath o effaith arna ni, Nac, y bobl na chi. Maen nhw wedi gorfod newid er mwyn goroesi, dydy, mewn gwirionedd. Achos mewn gwirionedd, yr hyn ddotha llawer o'r stadau yma I ben o treth etifeddiaeth der, death duty chyda nhw. Yeah. A mi oedd hynny wedi dwad, mewn gwirionedd, er bod o'n bodoli cynt y llion, mi oedd ddedd yn ddiwad y bedwar ac yn efo bwmthag, ddar ei gryfhau y peth. A wedyn ter cyfnod hwnnw, da ni'n gweld nifer o'r stadau yma, yr yw ddechrau gwerthu tirodd ymylol y stad, y ti'n sôn am feinol yr enghraifft gyda. Yeah. 1907 yr enghraifft, mae nhw yn gwerthu beth sy'n cael ei alw ar y catalog yn outlying portions of the feinol estate. Hynny di tirodd yn llun ac yn y blaen. Achos bod nhw angen yr arian nhw'n lli? Angen yr arian, a hefyd wrth gwrs do'n am cymaint o ryw bwar yn mynd efo tir erbyn hynny, achos dyna beth oedd yr heswm yn wrthyl, wrth gwrs hynny di. Yn enedig yn y cyfnod pan oedd rhywun yn pleidleisio dros pwyddi dirfeiddianwr o'n deitha fo. Yeah. Wel, wrth gwrs, oedd ti yn berchan ar ei tiro, oedd ti'n deithio nhw wedyn dros bwy bleidleisio dde. A beth bynnag ydych barn chi ar hyn? A dwi'n gwybod, oedd ni'n deud, o'n i'n anghyffyrddus, achos mae'r llefydd mae wedi adeiladu ar gyfna milodd ar milodd o bobl tlawd ofnadwy yn dydi. I ddod y stori nes adran ni fan hyn, wrth gwrs mae Penryn dydi ar gyrion Bangor yma. Mae'n rai o bobl Bethesda na dan nhw'n argyfil Penryn hyd heddiw. Na, dwi'n gwybod, dwi'n rapo sawl un, dawn nhw'n drwy'r gad. A mae o'n ddiddorol, ond eto wedyn, mi ydyn ni ar diddordeb rhyfeddol ma'n dyna. Mae gennych chi, er enghraifft, mae gennych chi raglenni teledu fel Downton Abbey, er y beth yma, upstairs, downstairs, mi ydyn ni'n licio. Gael fi'n gwestiwn eich, dwi'n bod wastad yn meddwl am hyn. Sut bod y pobol yma, y teuluoedd, wedi cael gafal ar y stadau yma yn lle cyntaf, lli? Wedi hel dros blynyddoedd, dweud y gwir, a priodi, de, hynny di, lot o priodi, priodasa, di trefnu o llawer iawn hwnnw yn y blynyddoedd cynnar yn y ddynofa ganrif a chynt, dweud y gwir. Di gwyn Sir Fôn, wan? Yndi, ffermwyr. Ffermwyr, di mae o, ma'n nhw, di dad. Ffermwyr, di pres, di. Yndi. Dal I ddigwydd I fel am, siwr, yndi. Mae gei di wraig, a mae dibynnu pwdyn, di, ond weithiau ti'n gorfod topio pethau fyny, fo tractors a bethau hefyd. Pwysa mesur, di. Ie, yn hollol, ie. O, mae o'n ddiddorol ofnadwy. Ond nethon neud I fi feddwl wedyn, wrth gwrs, da ni bellach, dos na ddim. A da ni, fi o'n ni siarad am un, sos dwytha hefyd, achos oedd na ryw arolwg yn y BBC, eisiau gwybod ym mha ddosbarth oedd ni. O, oedd oedd. Yn doedd. Ac oedd hynny'n ddiddorol ofnadwy. Mae gen ni dal yn wlad yma, da ni eisiau gwybod am pa, lle da ni mewn cymdeithas. Wrth gwrs, da ni gyd yn gwybod fy mod I ar y brig yn dydan. Does ym rhaid I drafod un, ac oedd mae jyst yn ffaith. Ond oedd ni'n meddwl sa'n hwyl wan de, Dyl. Sa'n ni'n mynd â ni nôl wan. Sa'ch di mynd â fi a Dyl a Manon yn nôl mewn amser. Cam mlynedd, cyn i'r stadau mawr mae cael ei chwalu. Chwalu'n llwyr, lle. Oedd oedd i'r wegis dechrau. Lle fysa ni wan? Gan ddechrau fo, gan ddechrau y top wan. Gan ddechrau fo fi wan, y sgwyar. Sgwyar, lle. Reit? Efo fy Afgan hound wrth nochor. De? Os yswn i, Iwan, sut fath o fywyd? Mae'n siŵr bod ti falle wedi trio rhyw gymaint o amser yn y fyddin, mae'n siŵr bod ti'n brigadier neu rhywbeth allan, oes di, i garw, deitl bach felly. Neu os oedda ti wedi cael dyneud yn farchog, neu wedi etifeddu teitl barwnig dy dad a heb wneud i'n byd I hyddi, allan bod chdi'n cael elw'n syr hefyd. Ie, ie, ie. Di hi'n mynd bodoli gymaint bellach. Di hi'n mynd bod bellach, wrth gwrs. A hefyd, mae'n siŵr swn i'n berthyn I fy ngwraig rwsyd hefyd, byswn. Bysat berig, bysat, em mwyn cadw pres. Ond ddim ddydd felly, yn dweud. Ond mi fysat ti, fysat ti'n gofod ennill dy fywogiaeth na sat. Fysat ti'n byw ar dy renti.
A fysa ti ddim yn treulio dy holl amser adra chwaith mi fysa gen ti dy dŷ alla yn y dre chyda nhw thas i'r Llundain wrth gwrs. Fel yma Iwan. Ia. Ond pwy fysa ni edrych, mae'r holl arian mae sy'n gynnau Iwan, pwy fysa ni edrych ar o, achos siawns nad oes gynnau i'n llawer o glem sydd i'w fel ti'n dweud, dwi'n mynd gweithio. O na, pwy sy'n edrych ar o o'r arian? Staff doedd. Gyn ti staff yn gweithio dros ti, o gyn ti dy fili ffyd ach ar ôl y ffarm. Achos nid yn unig oedd ti'n rhentu ffermydd y stad allan, ond o gyn ti dy hon ffarm chyda nhw tha. A wedyn mi fysa'r bili ffyn gofalu am honno. A wedyn i fagu dy ffesantod a falle, mi fysa gyn ti gipar i afelu am rheini. A wedyn fysa ti'n cael dy ffrindiau a dacw i seithi a falle. A wedyn, allai bod chdi'n trilio cymaint amser yn hir i o dy ffrindiau eraill ariannog rydd ath. A wedyn rhyw fywyd digon bras. A wedyn o ran cynnal a chadw'r tŷ, mi fysa gyn ti forynion ac yn y blaen. Ond oedd y pethau rhyw ddechrau darfod allai erbyn hyn, achos ti'n sôn am Downton Abbey, mae rhywun yn gweld mewn rhyw raglenni felly, y newidiadau. Ydy mae hwnnw, mae hwnnw ddogfen igon diddorol, dydy mae'n dangos. Dwi'n bach yn rhywbeth am antiriau, falle, ond mae igon diddorol. Ydy cyfnod yr rhyfel byd cyntaf oedd y tropwynt, mae'n siŵr? Ia, i'r adda helaeth, o achor mi gollwyd nifer ohonyn, wrth gwrs, ond yn colli etifeddion y stad, a phethau, wrth gwrs, yn de hefyd. A wedyn nath agwedda cymdeithas am ni, newid teg at y bobl yma. Achos mae gynna i, oedd geis i fy magu, yn byrffro, Bodorgan, sef ar ganol, ar dir, stad Bodorgan, a dwi yn cofio o fod yna rhyw agwedd gyn y bobl, rhai y bobl ddeol, yr ei hun falle, oedd yn bach o yw cap fel a ysgoiar a dim i fi, i'r meist, dim i'r meist, ond dim i ddol. Dwi'n cofio o gynna i fodryb, rhyw hen fodryb yn byw yn Llan y Stindwy, ond wedi gen i ta 1995, felly fysa hi, mae'n gwneud o'n blentyn yn y cyfnod o'n ni'n sôn amdano fo, ac yn Llan y Stindwy, yna nifer o rhyw fan blastau o gwmpas. Sal Hembont. Sal Hembont. O'n i'n garddio nhw fan. O'n i'n wyneb. O di'n gan mlynedd yn ôl. Na. Na, wyneb. Ond dwi'n chofio hi yn deud, achos bod yna gymaint o'r plastau mewn gwmpas, bod nhw fel plant, bod tro yna rhywun yn pasio, gwrs, oedd nhw'n gofod hogian cyffwri cap neu genod yn gwneud cyrti, a'i brawddeg i oedd yna ni yn gwaith yn dowcio, meddwl, achos Di lawr o'r dawcio. Cyrtsi, de. Mae wir rhwng gwneud. Dwi'n ei wneud rhyw ddelwedd yn ymhen nhw. O dilwyn, dim dilwyn, dylmei y garddiwr efo Lady Chatterley mewn shed. Rwan ta, gawn ni fynd lawr rwan. Dwi ar y brig. Dwi'n eistedd fel dwi'n dweud, fe Afghan Hound rwan. Mae gawn ni fynd lawr at y lefel... Gareth Iwan rwan. Mae Gareth Iwan yn rhyw fath o reolwr. Mae o foed i benadwy fedrau ymddiried yn y foed efo'n arian. A chybod, mae o'n foed wedi cael addysg falle. Athro ysgol lle? Athro ysgol. Dyna fath o Gareth Iwan. Sut fath o fywyd sa hwnnw wedi cael cam hwnna'n ôl? Wel, mae'n dibynnu sut ysgol oedd hi. Hynny di, achos bod y cyngor sir wedi cymryd drosodd rhedeg ysgolion, oedd yr awdurdod addysg mewn ffordd yn bodoli ers dechrau ganrif, ond mi oedd ysgolion eglwys y falle'n dal i fod, a dwi'n siŵr bod Gareth Iwan, dion eglwysur? Di, oedd o'n bedach yn gael efo'n page boy naki, beth yn gael efo'n? Alter boy? Dyna ni, felly fysa fo'n brifathro mewn ysgol eglwys, a sa fo'n gwneud yn siŵr bod y plant i gyd yn dysgu'r credo yn rheolaidd, a dal i fod... Ac oedden nhw'n ganrif cynt i'r edda helaeth o ran dysgu'r tair yr reading, writing, arithmetic. Ond pethau hefyd fatha dearyddiaeth a hanes. Ys fo'n carwyn i mewn i ddysgu'r genod i wnio. A dyn llawn sa fo'n darhogiar ar i ddysgu garddio. Sa fo'n dysgu dylmei sydd i arddio. Beth am, pa fath o, i fywyd cartra fo, pa fath o lefel o foethusrwydd? Yn ydi ato fo, wel... Fatha rhyw ddosbarth canol am ni, os ydym yn gyfeirio atyn nhw'n dweud. Hynny'n gweithio cyffredin. Just yn ymwneud Gareth Iwan Wan. Mae just yn ymwneud Gareth Iwan Wan. Ond dwi'n rhyw ffigur o awdurdod mewn cymdeithas. Mae'n fysa pobl dod ato fo i helpu lenwi rhyw ffurlenni neu gwneud dewis llysar gyfeddu lli. Mae'n thynnu o beth. Ia. Un o hoelion wyth cymdeithas math o beth am ni, ynde? Boed i benadwy, ynde? Ia, lle i weld hynny. Rwan ta, gawn ni ostwng rhyw fymru yn y mis rwan, at lefel Manon Rogers. Dwi'n dychmygu Manon mewn rhyw bini bach
a yn... Yn gweini, rwan. Yn gweini, wan. Dwi yn fy nhi, wan. Dwi'n eisiau gweld ti'n o'r model, ti. Dwi'n eisiau gweld. Dwi'n eisiau gweld ti, ond dwi'n eisiau wneud y tân, falle mi, a wrach roi dŵr poeth yn y mathu, a bod ti'n gwmpas, a gofn, bod ti'n bach o helpu, bod ti'n ar y ngefn, falle. Ond mae ma nhw'n rotes, wan. Mae nhw'n rotes, wan. Pa fath o fwyd ysag yna hi? Wel, mae wedi bynnu lle mae'n gweini, tydi. Hynny di, os ti'n gweini yn rwla, fatha chatswyr, neu'r blastau mawr. Na ni alw fo'n Tudor Towers. Os ti'n gweini rwla felly, fysa, a bwriad bod ti'n cychwyn fel morwyn fach, fysa gen i hi, hynny fysa'n gofod codi ta chwech o gloch bora, a clirio gratia, felly, a wedyn gwneud siŵr bod dim di wneud cyn i'r byddigion sgodi ta'r naw ma, a wedyn gwneud gosod tana, bob math o bethau mewn gwirionedd. Ond os o rwy'n yn forwyn ar ffarm, o'na fwy amrywiaeth gwaith, doedd achos wrth gwrs mi ro'na, yn ydi o ffermydd yn y cyfnod hwnnw, yn cyflogi gweision am yr union wrth gwrs. O'na fod yna i fod yn ffarmwr jyst am yr hanner yma. Yn forwyn ar ffarm, fysa fo mwy cyffredinol hynny wedi gwneud bob dim yng Nghymru, fysa eisio llnau a helpu falle i gorddi da i wneud menyn. Fysa hynny hefyd yn rhan o'r gwaith. Ond yn y plasty mawr, be oedd yn digwydd oedd bod gynnwch chi'r gwahanol gategoria o forynion, o gynnwch chi'r parlor med a'r kitchen med a'r dairy med ac yn y blaen o'r hyn yn yr yw fynd ar wahanol drywydd, lle ac o'na hyna hefyd o fewn, o'na hierarchiaeth hyd yn oed o fewn y gweision am orynion, de. Achos... Si ta oriau cyflog nhw, ta sa fo yn... Oedd o'r oriau ni, oedd o'n cyrw un diwrnod i ffwrdd yr wsnos allai, ac yn gofod bod yn ôl erbyn naw. Achos dyna, mynd i ofyn nhw, achos mae Manon fel da ni'n gwybod y licio cymdeithasu. A chyfod, sut fywyd cymdeithasol sy'n hi mynd i'r gael, achos mae'n licio mynd allan. O'n i'n clywch yn dweud o'n bethau i'n gorfod disgwyl bod ti'n dechrau neud tân am chwech o goch bora. Mon ni wedi tu fy sef fel arfer am hynny. Mae wedi gerfod yn dysil. Gyd i ofyn sy'n gofod bod i mewn y byd nawr os o'n cynt. Yn y plas. Bysa? Mae'n nesaf berig ddim yn ei tan. Yn bysa ar ôl i hyn y ddadra. Sa'r lle di chwthu. Bydd y chwthu ar y tan am anon. Mae berig ddim yn di fyny. Ond, na, codi ta chwech ac di gwelyd ta naw berig fysa hi. Ie, wir. Ie, wedi bod yr wsnos. Oedd llafur yn rhad yn doedd adeg yn ymwneud. Oedd yn rhad, dyna fi oedd yn de. A wedyn dyna hefyd roedd derfyn wrth gwrs ar y byd yna. Oedd bod cyfloga yn mynd yn dechrau. Nath na rhyw sparkle fod yn llygad. Oedd llafur yn rhad. Oedd rhad. Oedd ni yn Chatsworth. Oedd ni yn Chatsworth House. Ac oedd yr gerddi, o'n i'n mynd i dal hyn. Oedd y gerddi, oedd yn oedd bod wedi symud bryniau rhywbeth fel ei ail i wneud y gerddi yma. Ac wrth gwrs pobl efo Caper House wedi wneud hyn. Anhygoel, ac yn talu cnaid yn nhw'n de, i wneud capability brown nath y gardd. O'ch dyn abod yn dyddiau garddio? Pryd nes i ddeud yn un garddio yn Plas Helpos? Dyddo chdi'n mynd garddio go iawn? Wel, o'n i'n neud te, okay. A ddyn i sefyll rownd yn tyllu. Okay. Rwan ta, hefyd... O'n i fod yn garddio. O'n i yn Chatsworth House. O'n na dwnal i gario glo. O'n i'n clywed, o'n i'n rhan, o'n clywed yn gynharach. Er mwyn, achos oedd nhw'n eisiau gweld, oedd y bobl byddigon ma, eisiau gweld bobl fath dal mei yn cario glo. Felly... Mae'n ein felly, de, a draws bod dim. Mae'n ein felly ar gyrion Bangor ma. Yn yr hen goleg normal, ar lan ar fenai, oedd yn wisti cyn hynny, y George Hotel. Ia, ia, safle George. A wedyn oedd yr hes dau bach nes i drost y ffordd i lawr ar y dir y lle hun, felly, yn daimyrynion. A mae'n adwnal o fanno, o dan. Ia, ia.